Gracias por ser luz para los demás. Ya nos decía Juancho que hay que deshacernos de las cosas que no nos sirven. Y te invito a que esta noche, aquí en el fuego que es transformador, el fuego que ha transformado nuestra vida por muchísimo tiempo, te invito a que le dejes lo que no te sirve. Lo pongas aquí para que las chispas que van saliendo sean todas las cosas buenas que necesitas para ser feliz. Para que esta luz que está iniciando sea la razón de que tú seas luz en el lugar donde vives. Seas luz para tu familia, para tus alumnos, para la sociedad. ¿Se animan a dejar todo lo que no les sirve? Sí. Vamos a dejar lo que no nos sirve y se lo vamos a dejar a la fogata. Pero no es tan fácil, no creen que nomás es hacerle así ya, ya mi vida cambió. No. Si las cosas fueran tan fáciles, creo que todos hubiéramos llegado sin problemas hasta aquí con nuestra velita, ¿verdad? Así que te voy a invitar a que digas, yo quiero hoy cantar y ser feliz, quitarme los complejos y mostrarme tal cual soy, Cuando digo quitarme los complejos, nos los quitamos de raíz y se los aviento al fuego, ¿sale? Yo quiero hoy cantar y ser feliz, quitarme los complejos y mostrarme tal cual soy, Y aplaudimos, y aplaudimos, y aplaudimos, sí señor. Yo quiero hoy cantar y ser feliz, quitarme los complejos y mostrarme tal cual soy, Sí señor.